Dan kami akan menyebutkan dalam mukaddimah bab ini, bab yang ketujuh ini akan menyebutkan 4 mimpi-mimpi. Mimpinya Syekh Ahmad Tijani radhiyallahu sebelum beliau diangkat menjadi wali besar oleh Allah SWT, didahului dengan mimpi-mimpi. Mimpi-mimpi yang mengisyaratkan bahwasanya beliau itu akan dijadikan orang besar. Ada 4 ya, mimpi-mimpi. Qabla al-fathi, sebelum beliau difutuh, sebelum diberikan futuh oleh Allah SWT. Dalla ta'ala ma'ala ilaihi amruhu limunasabatiha ma sayudkar fi hadal bab. Yang menunjukkan mimpi-mimpi tersebut menunjukkan apa yang akan kembali kepada beliau, perkara yang akan kembali kepada beliau, artinya kemuliaan yang Allah berikan kepada beliau. Mimpi-mimpi tadi adalah dalil menunjukkan bahwasanya beliau itu akan diberi kemuliaan oleh Allah SWT, akan diangkat menjadi orang mulia oleh Allah SWT, karena memang sesuai dengan apa yang akan disebutkan nanti mimpinya tersebut. Al-ula, mimpi yang pertama, annahu radhiyallahu an ra'a qabla al-bulu annahu untusiba lahu kursiyul mamlakah wa jalasa alaihi wa asakir kasirah yasrifuha fi qada'il hawaij ka'annahu malik. Pertama, beliau itu mimpi sebelum balik ini. Sebelum beliau balik, mimpi radhiyallahu an seakan-akan beliau itu diberikan sebuah kursi kerajaan, dan beliau duduk di atas kursi itu. Di sekitarnya banyak para asakir, para prajurit, dan beliau menggunakan mereka para prajurit itu untuk memenuhi segala hajatnya dalam mimpinya itu. Nyuruh ini ngambil itu, prajurit itu. Seakan-akan beliau itu raja. Seakan-akan beliau raja ini. Nah, ini kan isyarat sudah. Isyarat bahwasanya beliau itu akan menjadi rajanya para wali. Rajanya para wali. Jadi sebelum beliau sudah beliau didudukkan di atas kursi kerajaan. Nah, seakan-akan menjadi raja. Di sekitarnya dikelilingi oleh para prajurit yang mana beliau memerintahkan mereka untuk memenuhi hajatnya. Ini mimpi yang pertama. Asalnya, ini juga salah satu karamah yang diberikan oleh Allah kepada beliau, mimpinya tersebut. Asalnya yang kedua, annahu ra'a nafsahu fi surati malikin, bahwa beliau mimpi, dalam mimpinya melihat dirinya itu dalam bentuk seorang raja. Dalam mimpinya beliau melihat dirinya menjadi seorang raja. Wa aqadalahun nas al-bai'ata wa ma'ahu khalqun katsir. Kemudian orang-orang membaiatnya. Dia seperti seorang raja, dibaiat oleh orang manusia, dan bersamanya banyak orang. Dikelilingi oleh banyak orang bersama beliau. Wa nasabu lahu kursiyal mamlaka ala sathin murtafi. Kemudian orang-orang tersebut yang ada di sekitar beliau memberikan kepada beliau kursi kerajaan yang tinggi. Dia orang di bawah semua. Beliau disuruh duduk di atas kursi yang lebih tinggi, kursi raja, kursi kerajaan. Kan kursi raja kan tinggi biasa. Wa huwa labisun libasal muluk, dan beliau Syekh Ahmad Tijani ketika duduk di atas kursi raja memakai pakaian kerajaan yang biasa dipakai raja-raja itu. Falamma jahanatis shalah wa hiya salatul zuhur arada ayyamura ahadan minan nas. Tatkala tiba waktu salat, ini dalam mimpi masih ini, tatkala tiba waktu salat, beliau ingin yaitu salat zuhur, beliau ingin memerintahkan seseorang dari orang yang ada sekitarnya untuk menjadi imam, seperti kebiasaan beliau ketika dalam waktu sadar. Biasanya beliau Syekh Ahmad Tijani tidak mau menjadi imam, dia nyuruh orang untuk menjadi imam. Tapi dalam mimpi itu, ketika beliau dipakaikan seperti pakaian kerajaan, beliau pada waktu masuk waktu zuhur seperti biasa ingin menyuruh salah seorang menjadi imam. Yusalli bihim imaman, sholat menjadi imam, seperti kebiasaan beliau. Fatafakkar wa qala al khalifah huwa alladhi yusalli bin nas, fataqaddam wa shalla bihim hatta atamma shalah wa sallama. Lalu beliau berpikir, ketika nyuruh beliau berpikir,
Al-khalifah khalifah yang harusnya menjadi imam. Kenapa saya nyuruh orang? Ini khalifah yang harusnya menjadi imam katanya. Adalah mimpinya itu. Lalu pun beliau pun maju menjadi imam, sholat, kemudian sampai sempurna sholatnya, sampai beliau salam. Lalu beliau pun terbangun. Nah, ini isyarat bahwasanya beliau akan dijadikan oleh Allah khalifahnya Rasulullah dalam mimpinya tersebut. Ini mimpi yang kedua. As-salisa, mimpi yang ketiga. 5 menit lagi ya. Mimpi yang ketiga, annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam raqiban ala hisan. Faqala wa huwa dhahibun jihatahu. Suatu hari beliau melihat dalam mimpinya, melihat Rasulullah sedang naik kuda. Rasulullah sedang naik kuda. Lalu beliau pun berkata dalam hatinya sambil pergi berjalan menuju kudanya Nabi tersebut, sedang naik kuda, in sallamtu alaihi wa huwa fawqal hisan lam udrik muradi illa bimasyaqqah. Seandainya aku memberi salam kepada Rasulullah ketika beliau sedang berada di atas kudanya, niscaya, ini dalam mimpinya beliau mengatakan, niscaya aku tidak akan bisa mencapai tujuanku kecuali dengan susah payah. Nah, kalau aku memberi salam ketika beliau sedang berada di kuda, niscaya aku tidak akan bisa mencapai tujuanku kecuali dengan susah payah ini. Wa in sallamtu alaihi wa waraqib fa udrik muradi min ghairi ta'abin. Nah, kalau aku beri salam setelah beliau turun dari kuda dan berjalan, lalu aku beri salam, niscaya aku akan bisa mencapai tujuanku dengan mudah, tidak tanpa capek-capek gitu, Nah, akhirnya beliau pun memutuskan dalam itu untuk tidak memberi salam dulu. Ketika Rasulullah masih di atas kuda, beliau tidak memberi salam. Beliau terus mengikuti di belakang dalam mimpinya. Falamma wasalahu nazala sallallahu alaihi wasallam min fawqil hisan wa salam alaihi. Nah, tatkala beliau sudah mendekati Rasulullah, kudanya Rasulullah, Rasulullah turun, langsung beliau memberi salam kepada Rasulullah. Beri salam ini dalam mimpinya. Wa ba'da salam dakhala sallallahu alaihi wasallam ila bustani rajulin min aini madhi wa harama lis-shalah. Setelah beliau memberi salam kepada Rasulullah menjawab salamnya, Rasulullah langsung menuju sebuah kebun. Masuk ke dalam sebuah kebun milik seseorang yang berada di kota Ain Madhi, milik salah seseorang yang berada di kota Ain Madhi. Langsung setelah masuk ke dalam kebun, Rasulullah langsung melakukan sholat, berihram untuk sholat. Nah, Syekh Ahmad Tijani masih mengikuti belakang beliau. Fa arada radhiyallahu anhu yuhrima ma'ahu sallallahu alaihi wasallam fa bainama huwa fi istihdharin niyyah idraka sallallahu alaihi wasallam wa sajada falamma qama lis-saniyah ahrama ma'ahu wa kammalaha ma'ahu. Rasulullah ihram salat. Nah, Syekh Ahmad Tijani pun langsung berjalan cepat mengikuti belakang Rasulullah. Nah, ketika beliau mau menghadirkan niat, Rasulullah langsung ruku, i'tidal, sujud sampai selesai rakaat pertama. Tidak bisa Syekh Ahmad Tijani tidak bisa mengikuti rakaat pertama. Langsung beliau ihram, menghadirkan niat, hanya bisa dapat rakaat kedua dan mengikuti salam, sampai salam bersama Rasulullah sempurna 2 rakaat. Nah, tetapi tertinggal 1 rakaat. Tapi dalam mimpinya itu beliau hanya dapat 1 rakaat dan salam bersama Rasulullah, tidak nambah lagi, cuman ikut bersama Rasulullah langsung salam. Nah, kemudian beliau mentafsirkan mimpinya Syekh Ahmad Tijani, fa awwala radhiyallahu anhu yahu hawa fi hadhil hal bi anna nisfa umrihi yadhhab wa la yudrik fi syai'an wa nisfal tsani yudrik fihi muradahu wa kana al-amru kadzalik. Lalu beliau sendiri Syekh Ahmad Tijani mentakwil mimpinya bahwasanya arti dari mimpinya itu, jadi bahwasanya dia hanya bisa mengikuti 1 rakaat dengan Rasulullah, bahwa separuh umurnya hilang, sia-sia tanpa bisa menjangkau, tanpa bisa menjangkau keinginannya, dan separuh lagi baru beliau bisa menjangkau, meraih apa yang beliau inginkan, dan kenyataannya seperti itu. Kan beliau mendapat gelar kutub yang beliau inginkan itu setelah berumur 46 tahun.
ditalkin oleh Rasulullah wirid Tijani itu kan berumur 46 tahun, disempurnakan ketika berumur 50 tahun. Berarti kan 40 tahun kan sia-sia itu, enggak, istilahnya itu mujahadah dan belum dapat apa-apa beliau. Dan menjadi Qutbul Maktum itu ya ketika berusia 60 tahun lebih ya. Jadi beliau kan wafat tahun 80 tahun. Jadi separuh umurnya itu beliau tidak dapat apa yang beliau inginkan, tapi separuhnya itulah yang beliau dapat. Itu takwilan tadi, bahwasanya beliau hanya dapat 1 rakaat bersama Rasulullah. Artinya 1 rakaat itulah kesempurnaan kedudukan makom beliau di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini mimpi yang ketiga yang menjadi tanda-tanda bahwasanya guru Syekh kita Syekh Ahmad Tijani radhiyallahu anhu akan menjadi orang besar, orang mulia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi masih ada 1 mimpi lagi dari beliau, mudah-mudahan ini agak panjang, mudah-mudahan insyaallah kita sambung ya. Minggu yang akan datang masih seputar karamah guru kita Syekh Ahmad Tijani. Mudah-mudahan cerita tadi bisa menambah kekuatan iman Islam kita dan juga menambah kecintaan kita kepada guru kita Syekh Ahmad Tijani, dan mudah-mudahan kita senantiasa berada dalam madad guru kita Syekh Ahmad Tijani radhiyallahu anhu. Allahumma amin ya rabbal alamin.